Senina dingen turang i bas teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita runggun Tiga Baru. I bas kita ngenaken perpulungen jabu-jabuta secara online enda, ibabai kami, kami arah PJJ Pardis, rikutken BPMR Runggun Tiga Baru enda, e maka sipesikap bagi kerina ukurta, gelah sibengketi perpulungen jabu-jabuta enda. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 257, ayat si pemenana saja. Mari sipersikap ukurta, erpengendes kita man Tuhan, iherta ertoto, ertoto kita. Puji-pujin si meganjangna iendesken kami ku adep-adepenNdu Jahwe i Surga. I ja Tuhan, enggo ipepulungndu kami kerina anak-anakNdu. I ja ate kami, o Tuhan, i bas paksa enda, guna ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Reh Kam ku tengah-tengah kami, o Tuhan, gelah banci, o Bapa, kerna kataNdu sisehken kemahenNdu, banci kari ialoken kerina anak-anak Tuhan. I bas kerina si ilakoken kami, o Tuhan, tetap tama pujin gelarNdu si badia, nandangi kerina ngawan perpulungen kami pe, datkenna kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. E maka ibenaken kami perpulungen jabu-jabu enda, o Bapa, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kita ringan, ikataken kami man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, salam tedeh ate. Kata Dibata si seh man banta i bas renungen PJJ-ta minggu enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 6 ayat 12 seh 15. Bagenda kata Tuhan. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kitab Kuan-kuanen e me sada kitab i je nuriken kerna pedah-pedah, bage pe, ya, i je me melala i je idatken kita pengajaren-pengajaren si erpalasken kepentaren Dibata. E maka kekelengen Tuhan, Kitab Kenkuanen enda i je nuriken mabai kerina anak-anak Tuhan gelah erkemalangen man Dibata. E maka i bas Kuan-kuanen pasal 1 ayat 7 i je ikataken, bena-benana kepentaren e, e me rehna arah erkemalangen man Dibata. I bas kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, senina dingen turang, kita enda la banci terlepas i bas kegeluhen-kegeluhen si lit i bas doni enda. Ya. Uga da kin karakter-karakter doni e nggeluh berdampingan dengan kita, bahkan bisa mempengaruhi di dalam kehidupan kita. E maka kekelengen Tuhan, i bas renungen PJJ-ta minggu enda, ipersingeti Tuhan kita, gelah kita metenget dingen megermet nandangi ajaren-ajaren kalak jahat. Uga kin kriteriana kalak jahat enda? Mari sinen i bas bahan renungenta. Kalak jahat e me kalak si la erguna. Orang jahat e la lit gunana kegeluhenna, kekelengen Tuhan. E maka nina tole i bas kitab Kuan-kuanen enda, kalak jahat enda pet kal meritaken berita si la tuhu. Kalak jahat enda perbual. Ya. Kalak jahat enda banci erberita si lalap i bas berita si la tuhu. Ya, enda kriteria kalak jahat nina i bas kitab Kuan-kuanen. E maka nina tole, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Orang jahat penipu. Kalak jahat e penipu. Kai kin pe i bas pendahinna meriah akapna nipu. E maka kalak jahat penipu. E maka nina, tole ikatakenna je, ya, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu nina. Si kirepen, berarti dehndu, kerina organ-organ tubuh e banci ipergunakenna sebagai tanda nipu kalak. E dehndu banci bas kegeluhenta, kundul kita berdampingan, kita tidak tahu, banci si kirepen je erbahan nipu, kita tidak tahu. Hati-hati nina je, e penipu e, matana si kirepen pe banci ia ibahan rencana guna nipu kalak. E maka nina tole, alu taki pacikna ibahanna rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Kalak jahat enda perubat-rubat. Nggit kal rubati. Ya. Kalak jenda i ja pe kin banna jadi perubaten. Damai sejahtera denga ndai kalak je, i je ia enggo jadi rubat. Adi ko arah kuta taneh e dehndu lit kuan-kuanen, geluhna e bagi lateng nina. Ku ja pe ia megatel banna. E maka, nina jenda kalak jahat enda nggit perubaten. Rumah tangga jelma si deban si damai sejahtera pe banci ibanna rubat. I bas pertemanen kalak pe banci banna sontar, rubat banna. Enda me kalak jahat. E maka ipersingeti Raja Salomo i bas kitab Kuan-kuanen kekelengen Tuhan. Kepeken kerina perbahanenta i bas doni enda lit ulihna. Kai ulihna kalak jahat enda ndai? Kalak jahat mari sinen i bas ayat 15, ikatakenna, erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana. E maka mate me ia. Ulih kalak jahat e me cilaka. Ulih kalak jahat e me cilaka. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tema PJJ-ta i bas minggu enda, beritakenlah berita, beritakenlah si tuhu dingen erguna. ikaitken ras teknologi informasi bage pe ras etika. Adina sipergermetken kekelengen Tuhan, teknologi informasi pada zaman gundari enda sangat maju dengan pesat. Ya. E makana lanai bo banci terambati kita. La terambati kita kemajuan teknologi e. E maka persoalenna gundari, uga kita memakaiken teknologi si lit gundari enda. Ya, uga kita memakaiken teknologi. Sebab arah teknologi enda kekelengen Tuhan, kalak jahat enda pe banci i je erbahan rencana-rencana jahat. Banyak sarana, banyak kesempatan arah teknologi kalak jahat banci erbahan kejahaten. Melala i je penipuan, arah teknologi banci i je pinangko pe lit. Ya, pendusta. Ya, banyaklah cara-cara yang dipakai orang jahat arah teknologi enda. Tapi kekelengen Tuhan, sisadarilah bahwa kita enda manusia ibereken Dibata akal, pikiren man banta, guna memakaiken teknologi. Sebab sieteh kepentaren si lit i bas manusia e, e me rehna arah Dibata nari. E maka kekelengen Tuhan, adina sinen bage dahndu, melala kal situhuna manfaatna bas kegeluhenta. Ya, arah teknologi enda banci kita ndatken berita secara cepat. Banci ka kita ngirim berita secara cepat. Banci kita transfer. Banci kita menabur-menabur firman Tuhan arah teknologi enda. Jadi mari kekelengen Tuhan, sipakelah, ya, teknologi si lit gundari enda, ya, uga kin banci lit nanamna bas kita, erguna man banta, janah erguna ka man jelma si nterem. E maka kekelengen Tuhan, adina sinen i bas paksa si genduari enda, ya, masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan memakai kita untuk memakai akal i bas pemakaian teknologi enda. Banci kita arah teknologi enda banci erbahanca damai sejahtera. Ula kita bagi kalak jahat, menabur yang tidak benar. Karena kita tahu, kalak si erkemalangen man Tuhan, orang benar akan mendapat kemalemen ate. Adi kalak jahat, pasti ia mendapatkan cilaka. E arah kinitekenta. Jadi marilah kekelengen Tuhan, sipake teknologi enda. Kesempatan si bereken Dibata. Pakailah, hidup ini adalah kesempatan. Pakailah kesempatan si lit ibereken Dibata man banta. Jadi erguna man banta, jadi pasu-pasu man banta, pasu-pasu man jelma si nterem. Terpuji Tuhan. Amin. Iya, jadi bahan PJJ-nta enda cukup menarik, anem pe berulang-ulang. Hanya sebagai refleksi man banta, ya, gerejanta mencanangkan tahun gereja, ya, 5 tahun. Jadi, 5 tahun si lewat enggo irancang tema untuk tahun enda. Jadi, i bas tema tahun enda e me berhubungan ras teknologi informasi. Jadi, la sisangka maka i bas zaman teknologi informasi si sangana silewati, tuhu-tuhu kita mempraktekken, ya, tuhu-tuhu kita mempraktekken. Adi genduari kita la banci PJJ, mehuli pe i bas PJJ kerina pake Zoom. Ya. Gelahna banci pe kita kontak ras teman sada PJJ. Banci ka pe kita ber-PA arah Zoom. Ras melala pe teknologi informasi enda si banci membangun kita, artinya lanai terpisah, lanai memisahkan kita. E maka uga dage sikapta ataupun etika kita i bas makeken teknologi informasi enda, marilah kita jadi kalak pentar kerinana. Bicara sikataken pe, "Ya aku lanai bo terikuti aku," ninta, kita enggo ndauh tading. Sabap gundari jamanna lanai ka bage, sebab kerina enggo arah teknologi informasi. Ya. Uga kin jadi kalak pentar enda, kita bertanggung jawab i bas postingan-postinganta. Ula arah postinganta kita rubat. Ula arah postinganta erbahansa kalak pe lanai ka sikap iakapna. Bage pe adina lit ka postingan ntah pe berita, ula langsung ka si pebelang bage. Tapi siuji lebe kebenarenna. Sebab i bas berita-berita melala berita hoax ntah pe bual. Adi bas kitab Kuan-kuan ndai dahndu pembarken berita si la tuhu nina. Genduari melala kal kalak berita, erbahan berita si la tuhu. Sebagai contoh me, "Ih, si anu kena covid," ninta. Padahal labo kena covid. Iya, bage ka nina sange si ndai ninta, bage ngenca pertanggungjawabenta bage. Tapi kita harus meteh tuhu-tuhu berita, maka harus sipeseh. Etika i bas teknologi informasi enda, contohna bas ber-WA lah ya. Adi enggo lit kalak memposting berita, itulah dulu kita selesaikan. Kita komen, ula kanca iban kalak berita ataupun bas WA, siban ka beritanta, bage. Jadi berbeda topik ia. Enda pe beretikalah kita i bas ber-WA ntah pe erbahan sada berita bage. Bage pe erbahan geraken ngelawan hoax. Gundari melala kal kalak erbahan berita la tuhu. Berita la tuhu enda sama dengan pembunuhan karakter, si erbahansa kalak la berkembang. Jadi, e maka kai nina lit pitu i jenda si la ngena ate Dibata nina, pengenehen mata si megombang, dilah si perguak, tan si munuh kalak si la ersalah, ukur si erbahansa sura-sura jahat, nahe si mejingkat ngelakoken kejahaten, saksi si la erngadi-ngadi erbual, kalak si peturah perubaten sapih-sapih teman. Enda me perlu sihindari i bas jaman teknologi informasi enda. Jadi kami pe i bas runggun ngatakensa, mejuah-juah, Tuhanlah memberkati i bas pelayanenta kerina. Amin. Senina dingen turang i bas teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ersikap kita guna nehken persembahenta, sue ras situasinta, bage pe ingan i bas paksa kita kerina ngawan ni perpulungen. I bas kita ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 290, arah kitab ende-endenta nomor 290, ibabai organisna. Mari siujungi perpulungen jabu-jabunta enda, ras kita ertoto i bas doa sapatta, mari ras kita sibenaken. Ernolih-nolih kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. I ja, o Bapa, enggo banci kami ijaga dingen ikawaliNdu. Rikutken muji gelarNdu si badia ras nehken kerna kata Tuhan nandangi ngawan perpulungen kami. I bas si e, o Bapa, malem pe ate kami i bas penjujurindu, i bas pemerekenndu pemeteh man kami. Gelahna banci enda pe kerina, o Tuhan, erdalan alu mehuli. Rikutken si e, o Bapa, i bas kentisik ndai, enggo ipepulung kami sada buaten kami si lit, guna ipersembahken kami ku adep-adepen Tuhan, guna pebelangken berita Tuhan ras dahin-dahin gerejandu. Bage pe, o Tuhan, si tading i bas kami pe, o Bapa, mindo kami, gelah Kam tetap si ngajari kami. Gelah reh ngasupna katawari paksa pe, o Tuhan, kami guna makeken pemerendu si lit i bas kegeluhen kami. Ertoto kami i bas paksa enda pe, o Bapa, kerna kerina serayan Tuhan, baik i bas tingkat moderamen nari, seh pe ku klasis, ku runggun, bage pe ku PJJ, ras kerina pengurus lembaga-lembaga kategorial si lit i bas GBKP enda, o Tuhan. Kam dage, o Bapa, tetap si negu-negu serayanndu kerinana. Gelah ia pe, o Tuhan, tetap ngasup guna beritaken berita Tuhan i bas situasi pandemi COVID-19 enda. I ja, o Tuhan, mungkin erbage-bage perbeben, erbage-bage dampar keriahen, tetap Tuhan si erkusik dingen negu-negusa gelahna banci enda kerina erdalan alu mehuli. Terlebih-lebih, o Tuhan, nandangi kerina kemahenndu si lit i bas Runggun Tiga Baru enda, baik pendeta kami, vikaris bage pe pertua diaken si ngkepkep runggun kami enda, o Bapa. Tetap Kam, Tuhan, si mereken gegeh ras kengasupen, gelah banci pe ibabaina runggun kami enda tetap jadi pemberita si meriah, reh teremna kalak erkiniteken nandangi Tuhan, anem gia situasi kami si la bagi ukur kami i bas paksa enda. Seh pe, o Tuhan, ku bas kerina keluarga kekelengen kami enda. Kam, Tuhan, tetap si mereken gegeh ras kengasupen pe, gelah ia pe, o Tuhan, ngasup numpak-numpak kemahenndu enda kerina guna erbahan si mehuli. Bage pe, o Tuhan, nandangi kerina kemahenndu i bas perpulungen kami se-GBKP Runggun Tiga Baru enda. Kam, Tuhan, mereken gegeh, kengasupen, gelah ngasup pe ia, o Tuhan, guna mbabai ngawani perpulungen kami kerinana tetap rembak ras Tuhan. Terlebih-lebih nandangi kerina ngawan perpulungen kami, o Tuhan. Ntah lit kin i bas paksana pe ia, o Tuhan, i bas ndatken keriahen, Kam, Tuhan, tetap si negu-negu ia, gelah i bas keriahenna pe, o Tuhan, la ia cilus i bas kata Tuhan nari. Terlebih-lebih adi lit kin ia, o Tuhan, i bas kecedan ate, i bas perbeben si mberat, si menam-menam lanai ngasup ia guna mbabasa, o Tuhan. Itumpak-tumpakndu ia, o Bapa, gelahna i bas kecedan ate dingen iluh manggur ia. Banci datkenna keriahen, datkenna kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Gelah ia pe maba-mabai, o Tuhan, kerina ngawani perpulungen kami tetap ernalem man Tuhan. Bage pe, o Bapa, i bas situasi COVID-19 enda kerinana kami, la sada pe kami terlepas i bas situasi enda. Erbage-bage perbeben, erbage-bage percuban si erbahanca megati, o Tuhan, lanai kami ngasup ergegeh. Tapi tek kami kuasa Tuhan si tetap erdahin i bas kegeluhen kami. Makana ngasup kami mentasi terlebih-lebih i bas kuasa Tuhan, pandemi COVID-19 enda banci meter naktak i bas kerina daerah kami enda, terlebih-lebih negara kami ras doni enda, gelah banci tetap kami bagi semula ermeriah, rende ersurak dingen muji gelar Tuhan. Bage pe, o Bapa, nandangi kerina tim medis si enggo berjuang ia, o Tuhan, guna nampati kerina kekelengen kami i bas ngalaken pinakit enda. Tetap Tuhan si mereken gegeh ras kepentaren man bana, gelah i ja Tuhan, i bas situasi ia ngadapi pasien pe kerina, tetap ermeriah ukur dingen malem atena, terpuji tetap gelar Tuhan. Bage pe nandangi kerina pemerintahen kami, o Bapa, baik tingkat pusat nari, seh pe ku daerah enda, o Tuhan. Kam mereken kepentaren, kebijaken-kebijaken si rehna i bas Tuhan nari, gelah banci pe ia kerina, o Tuhan, guna erbahan si mehuli nandangi kerina rakyat si rulu enda. I babo si e kerinana, o Bapa, la lit gegeh ras pemeteh i bas kami. Saja ngenca, o Tuhan, tek kami, Tuhan tetap si ngkelengi kami. Kerinana si la ngasup kami mindosa ku adep-adepen Tuhan pe, enggo kap iangka Kam, o Bapa, gelah kerina isempurnakenndu i bas kegeluhen kami. I babo si e kerinana, o Bapa, erdauhen sasakkenndu salah dosa si niban kami, gelah tetap kami metunggung mindo dingen ngaloken pasu-pasu Tuhan. Endam kami ras pertoton kami, o Bapa, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi si i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bagenda si banci isehken kami i bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur.